el gigante marino. Dicen que vino cargado de naranjas desde la eterna Casablanca. El Vanora dejó sus sueños cítricos en un vals de insolente tragedia. Y el Serpent nos trajo a los ingleses, perdidos y sin gobierno, fusilados por el viento en Punta do Boi tienen su cementerio, donde los esqueletos abrazan a la tierra y sus almas se esconden en las grutas, porque en sus poros crecen los percebes. Las caracolas guardan todas estas historias y las rememoran como homilías grabadas en los escondidos ecos del destino, en la costa de la muerte donde crecimos, alimentados de historias de barcos hundidos. Aquí el mar es un hombre inmenso, de carácter confuso y cambiante, un gigante que regala sus tesoros y arrastra nuestros sueños de un soplido. Los lobos en las playas asombran de tanta furia acumulada durante siglos y observan las restingas del infortunio y los cabos preñados de tanto sufrimiento. A las bitácoras les falta el aliento cuando reviven episodios pretéritos, eterna encrucijada del tiempo, con barcos naufragados que se cuentan por cientos. Mágico paraíso de aves, los frailecillos siempre vuelven a su país de piedra y mar, en la ciudad de los peces, donde los barcos se juegan su pan. Aquí el mar es un hombre inmenso, con puños de hierro y fuerza de volcán, con el pecho repleto de corales, sus pupilas son caballitos de mar. Tienen toda la fuerza atlántica y un álbum de cadáveres hinchados, pero nosotros hemos crecido obligados a mirar fijamente sus ojos de fuego y de tormenta. Es el mejor patrimonio de la tribu. Nuestros antepasados, con sus redes pesqueras, le arrebataron singladuras perfectas, construyeron sus puertos sobre la arena y diques para proteger sus pueblos. Los viejos patrones ya lo han dicho, con voz de aguardiente y tabaco negro, con el corazón húmedo y la piel escamosa, han dejado su Biblia escrita en las madrugadas de los bares que huelen a pescado crudo. Dicen que avanzar es de valientes y que el mar es nuestra vida y el mar es nuestra muerte.